Sheila Grace Humero, Barroga Maria Teresa and family, Gumintong family, pagyaman ti panag-birthday ni Josephine Mendoza, Ken Henry Mendoza, pagyaman ken panagkasangay ni Fernando Cortez, Lani de la Cruz and family, Jennifer Hortizuela, Estela Dasiego and family, Guillermo Sison, Reynaldo Sison, Dino and Winnie. Kastamet nga intayumet ikarkararagan dagiti minnatay da Romero Dasiego, Reynaldo Dasiego, Lilia Hortizuela, Sevillano Hortizuela, Guillermo Sison, Reynaldo Sison. Tumakder tayo kakabsat, tayin tayo padayawan tinasantuan nga misa. Hintay amin sa batin ti Apo, hinintay amin sa rabwen ti Apo, hinintay amin dayawen ti Apo tayo, tayo salakan tayo. Ububingken na taengan, nintay nga ikanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ikanta, kinatanok na Hosana, Hosana. Upupingken na taengan, hintay nga ti kanta, panang saramuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na Hosana, Hosana. Hintay amin sa batin ti Apo, hintay amin sa rabwen ti Apo, hinintay amin dayawen ti Apo tayo, tayo salakan tayo. Upubingken na taengan, hintay nga ti kanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken Iraman tayo pa nga ikararagan ti panagkasangay pagyaman ni Jed. Kakabsat kastamot ti special intention ni Dominga Liberato.
Kakabsat ti panagserbi tayo ken Kristo, iso ti napakumbaba, napudpud no apuso. No itid tayo ken kuana ti amin tayo, awan dua daw maawagan tayo nga anak na, napudno nga anak na. Italag tayo ken kuana ti amin tayo, maaddan tayo kuma ti napakumbaba, tinadalos, ti natak na nga puso nga agserbi ken kuana. Tapno maikaritay ang makiranod kaday tinasanton a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo idahian tangay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesara iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko unay. Isungag pakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayumet kakabsat ta ikakaasidak kuma iti apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat. Kristo, mga sikat. Kristo, mga sikat. Mga asika, o mga asika, o Kristo. Mga asika, mga asika, mga asika. Mga sikat po, mga sikat. Gloria ti Diyos Amay, di kahakwan. Gloria ti Diyos anay hangitan. Gloria ti Espiritu anay santuan. Gloria iti Diyos ti kangatuan. Kapya kadagiti amin atatao anaimbag ti panagnak na kemda. Ay langitan nga ama, ay dayawen data, agrupag kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapuy ti dayang mo, anay langitan. Gloria ti Diyos Ama, ti
langitan, Gloria de Espíritu, Anak Santuan, Gloria iti Dios, tigangatuan. Apo Jesucristo, bugbugtong anak, Cordero iti Dios, anak ti Ama, unasem ti basbasong ti lubong, kasyan na kami, awatem tuy arararaw mi, sikutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, denggem tuy arararaw mi, Gloria ti Diyos Ama, iti kangatuan, Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan, Gloria te Espíritu, Anak Santuan, Gloria iti Dios, tigangatuan. Gloria sana, Gloria Alleluia, Gloria sana, Gloria Alleluia. Sana ikangatuan, Husana, sikalaeng iti nasantuan, sikalaeng iti kangatuan, iti timpuyo, i Espiritu Santo, ti gloria, ti Dios Ama. Amen, amen, amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ipaay mo kadi tatong palen mi adi agres at ti pagayatam, ket agserbikam ken ka iti amin a puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo kakabsat, tayntay denggen, dagiti sao ti Apo. Dahito'y may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Nagayatak ti panagsagaba na, ti ipapatay na may sa adaton, amangyeg iti panapakawan ti basol, iti kasta, makita nanto dagiti kapututan na, kaya't ati dugto ti panagbiag na.
Isunto ti maaramat iti panagbalaygi ti panggep ko. Kalpasan ti panagtutuok na, agragunto manen. Mamuan nanto asaan abanbanog ti panagsagaba na. Isu ti nalinteg nga adipen ko. Awiten nanto ti dusa dagiti ado. Ket pagbalin nanto ida ang mapagtalkan at tao. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsoryo. Apo adda kumakada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo. Kas iti kaadda iti namnamamiken ka. Wapo adda kuma dagiti balbaliw nga ayat mo, kas iti. Nalinteg ti sao ti Apo, mapagtalkan dagiti amin nga aramid na. Ayaten na ti kinalinteg kin hustisya. Napno ti daga iti di agbalbaliw nga ayat na. Wapo adda kumakada kami ti agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamamiken ka. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen salwadan na dagiti agtalek, iti di agbalbaliw nga ayat na. Iti patay, isalakan na ida. Iti tiyempo ti bisin, di na pulos ipalubos a matayda. Uapo adda kumakada kami ti agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamamiken ka. Isaad tayo ti Apo, tinamnama tayo. Isu ti mangtulong ken mangsaraknib kada tayo. Uapo adda kumakada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo. Kas iti kaadda tinamnamamiken ka. Uapo adda kumakada kami ti agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamamiken ka. Dahiti maibasa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Sa limet-metan tayo nga rod as ititibker ti pamati tayo. Taadaan tayo iti naindaklan a kangatuan apadi, alimasat kadagiti langit, ken simrek iti ayan ti Diyos, ni Jesus nga anak ti Diyos. Ti kangatuan apadi tayo, saan amay sa adi makipagrikna iti kinakapoy tayo. No diket maysa a napadas iti amin akita ti sulisog akas kada tayo. Ngem saan a nagbasol. Masideg tayo nga rod as itatalget iti trono ti Diyos, apagtaudan ti parabor, tapno magunod tayo ti asi, ken masarakan tayo ti parabor at tumulong kada tayo iti tiyempo ti pannakasapul. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sinadan kang ako nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitan tanok tinagan mo, maitan tanok tinagan mo. Akulog tamko'y panunod ko, ipay mo kag bendisyon mo, tapno agtulnog kay tuy puso, nga agtungpal na kem mo. Sinadan kang mapo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria ti maipaay ken ka o Apo. Imasidag ken Jesus da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Maestro adda ko madawatin mi ken ka kinunada. Anya ti kayatyo nga ipaay ko kada kayo sinaludsod ni Jesus. Ipalubos mo kuma nga inton agtugaw ka iti tronom ije nadayag a pagarian. Makikatugaw kam to ken ka. Ti maysa ti makannawan mo ket ti sabali iti makannigid mo. Indawat da. Diyo ammo ti dawdawatin nyo imbaga ni Jesus. Kabaulan nyo kaditi uminom iti kopa a paginumak. Kabaulan nyo ayat ti mabunyagan akas pan nakabunyag ko. Wen kabaulan mi insong batda. Kabaulan nyo ti uminom iti kopa a paginumak ken mabunyagan akas ti pan nakabunyag ko. Ngem awan ti karbengak amang pili no si asinon to ti agtugaw iti makannawan ko wenno iti makannigid ko. Ti Diyos ti mangted kadagitoy kadagiti nakaisaganaan na kinuna ni Jesus kadakwada. Nakapungtot dagiti sangapulo nga adalan kada Santiago ken Juan apaman anang ngegdadaytoy. Isut gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti sangapulo ket dua ket kinunana. Pagaammoyo adagiti maibilang nga agturay kadagiti hintil. Adipinenda dagiti iturayanda. Ket dagiti pangulo da, adipinen damet dagitoy nga agturay. Ngem saan ko maakasta ti aramiden nyo, ti agtarigagay nga agpangulo, masapol nga agserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga iso ti kangrunaan, masapol nga iso ti adipen nyo. Tauray ti anak ti tao, saan nga imay apagserbian, no di ket tapno agserbi. Ketiyawat na tibiyag na apang subbot kadagiti ado at tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maipaay ken ka o Kristo. Good morning. Idi napangkam siyak ti naibaon nga director ti social action kan kam ti Gondaway nga mapan ag-retreat ijay Taiwan damdamok ti agabroad kadi retreat mi dagiti amin agtrabaho ti charity itoy Asia nya Southeast basta itoy ayan tayo kapapadi mamadre dagiti agtrabaho dagiti charity amin nga related ti charity work napangkam nag-retreat ijay kati pag-retreatan mi ijay Fujian University, ngam ti awag da Folen ti pronunciation da. Kaya pag-retreatan, aging ka dyan nakaihawsan mi 40 minutes, 40 to 45 minutes, aglugan kam ti bus. Kanumapang kami ti bigat ken ti rabii, ti malem, adda dagiti estudyante ijay university, ngamang in-entertain kanyami ijay bus. Kagapota ay in-entertain da kami, agsalo-saludsud da, ag-question da, numasungbatan mi, palakpakan da kami, kasyay, da pensuro da nga kanta nga, hodi, hodi, ala dyan, hodi, hodi, dan-dan-dan-dan-dan, ala dyan, hodi, kanya da jay, kulibangbang. Hindi kamon dyan, kabisa di jay wordings nan. Kitata, may nga bigat mga Wednesday da jay, sa bali ti simbrek, iji basmita, inal daw, iso nga iso di estudyante. Kaya makadomingon, di na mo lagsukat ti uniformida dagito yung estudyanten. Napupudaw da naman dagsok-sukat. Hindi ko ti Miyerkules, sa balit simrek. Kaya hindi ko ang kuna nag-question, the same question, dagay previous days, ijay saludsuden na. Kano masungbatan mi, ti kunana, agpalakpak, apologize, kunana. Agrurupangot dagiti papadi kada mo madre. Apaya, nung makasungbat kami, ti kunada, apologize. Ay, ti kayat nagayam nga ibaga, applause. Lagad applause! Kunada ko maghaamot, apologize. Hindi ko ang nagsorsori.
Idi ti malaman ko na, sorry, I entered the wrong bus. Ko na mistake di bus nga simrekan na. When, iti biyag tayo kakabsat, masapul mo ti applause. Haan lang nga applause. No di ubing, tapno ma-encourage di ubing, nga agbalin nga nalaing, masapol nga ibagam, apresyarem dagijay, aramid na. Ngam no masubraam, no nasubraam dijay appreciation iji aramiden na, aging ganton nga self-centered dijay ubing, no hamo makontrol, agbalin a self-centered. Jayton bagbagi na, ti ipadpadayaw na, no agtrabahon ton taawan ti apologize madinton tiri nana adu ti kasjay nga tao mayat ti panang appreciate ti effort ti ubing ngam no masubraam agbalin nga madi so no masubraan dayjay ison tulaengan ti ammuna isunan tulaengan ti us-usto kukwak amin bagik amin siyak amin. Nidya iso nga masapol nga mabalance daytoy. Siyak met, kapumata sang pulo kam nga agkakabsat nga kunak. Handa kam nga nasango nga inap-appreciate da amang kininang ko. Di amang ko, jak amo, di maawawatan ti pampanunutin na. Handa nga daytay, ni naglaing ka, ni nagmayatan lalaing, haan, never nga nakangagak ti kasjay. Nagaramid ti hanak magami nga iramidan ti palsiit amoy palsiit. Oh. Nagaramid ti patapat ti pagpatapat ti guma tay nangisit. Nangaramid ti nag-ex nga datay nya naganan bislak ti kawayan sa nangalaak mo ti maong nga lupot tinirak ta naganan. Bilitsina. Tinirak na ala, impakita kinamang ko, amang nakaalaak. Di na pa ibagamang ani naglaing kan, very good. Hana ko na, amoy ti ko na, aggurigur siguro Awong pa'y gana. Awong pa'y ganas, aggurigur siguro ako na nakala. Haan nga ag-appreciate, handang ag-appreciate. Nagaramid ka kuma, inaramid mo di batay yun o batay. Ay, naman amo batay yun. Agkarpintero ka aramidam ko makasjay, ay no siyak data ka kastoy, haan na nga ibaga nga very good, no. No siyak data ka na pinpintas. Iso nga no, da mga ibagbaga kanyak ka, no, da mga appreciate kanyak, no daduma, salsaludsudan di panunot ko, os-os to data, wan nuluklukun na. Nga da di doubt ko no daduma, os-os to data, wan nuluklukun na, taapaya, haan kam nga na-appreciate. Addamot puntos na, addamot kurang na, ngam addamot puntos na. Taapaya, no haantay nga maalwadan nga kunak, gibagbagi tayo, ti apresyarin tayo. Amuyo ti, no haantay maalwadan, di pa nagserbi tayo, agbalin nga gibagbagi tayo, ti serserbian tayo, iso dayayan, poison ti pa nagserbi dayjay. No ti panunutam ti amin nga aramidem ka paraking ka, poison ti panagserbi dayjay. Lamutin na ka. Kitaan nyo adag ito yung magkabsat mat. Santiago ken Juan, napandakin ni Apo Jesus. Apo, agtugaw kamtuman, siyak tuman, dakamtuman nga agkabsat, agraraman mo't adag ito yung agkabsat. Siyak tuman, ti agtugaw di makandawan mo, isunan to di makanigid ko. Kaya yo ti uminom ti kopa. Wan kaya mi, kaya yo ti mabunyagan akas kanyak, ti panakabunyag ko, wan kaya mi, ngam awan ti karbengak nga mangibaga. Ti Diyos laeng ti makaya ibaga ti nakaisang ratan na. Dagitoy, kaslakan niya tayo mo laeng ngamin, although ostoma no daduma, nga no daduma ka, makasapol tayo mat nga adda position tayo. Isugarod nga no tumaray mo ni kapitan, kasi kamo agin gagagat ka, barbaring alaeng na kanto nga tanod na. Nalimaban ni Mayuran, feeling mo si kamot ti Mayuran, kala mo lang ti feeling mo nakanga nadaduma masapol nga adda position tayo mat. Taapaya, kayat tayo mat ti mapalakpakan. Isugarod nga, honorable ka no. Ahan nga dakes, ngam no ti pagserbya mon kamapan nga paraking kan, poison iti panagserbi dayta. Kala dagiti agkabsat na pandan. Ijay gospel ni San Mateo, dahil da Santiago ken Juan, haan magka nga isuda ng ibaga.
ninanang da, mas ambisyosa mo ni inada. Ngam ito ni San Marcos, isuda nga agkabsat tinang ibaga, nga agtugaw da yung makannawan kin makanigid. Ngam ni ito'y gospel ni San Mateo, ninanang da tinang ibaga nga alaam to dagiti anak ko. May sa ti makanigid mo kin may sa ti makannawan mo kunana, daya tinagdumaan da. Katat tano, masapol tay ti kastoy, unahan nga dakes. Nung tay kunakon, daytoy ti mang kaankad niya tayo, iti pagserserbian tayo. As pangarigan ko ma. No, madlaw mon di tao. Ano kunamon? Kukwak. Lako mamuta simbaan ka, constructed during the administration of Reverend Father Ropo Abay Agraraman. Ay napatadal na nga simbahan, hindi siya ti pipisay. Agsubli, self-centered, self-service. Haan nga para iti tao, haan nga para iti sabali. Nagdakkel ati temptation na kanyami nga papadi. Siyempre, boss kam garod. Naglaka nga ibaga no ti bigatan na ka, ay bersound tay kapay. Automatic ang may nayaw ti kapay. Tay badaw. Temptation na di jay. Ngayon niya ti kunan na, haan nga paserbian, no di kat iso na ti agserbi. Iso nga no duma di jay, di pampanunutan tayo, no adda panunot na nga agsubli para king ka self-service day jay. Amin nga aramidan tayo, uri di unag ti pamilya, da kayo nga parents. Pagbasaan nyo di anak yo, anya ti purpose mo agpabasa. Tapno agsublin tumet akanyak rong. Pagbasaom ya anak mo, ngamin obligasyon mo nga naganak dayta. Automatic mga agsublikat. Ngam na di bang panunutam ka, ay masapol nga agbasa ka. Nagigreduar na gajay anak da kumaren. Agpaw-paw itdan. Sakbay nga naggraduar ng asawa, ay, tagbat ko ti batong kagaw-awid. Apaya, di ka pa'y nakabayad. Oh, self-service. Self-service na jay. Mangkre-create ka ti pagariam ko, masi ka nga ama, saya atom ti agtrabaho, good day ta. Ngum na ti purpose ko, mangkreate ka ti pagariam, ijay pamilyam, tapno laeng addan tumetlak, amam na lumaklakay ka, self-service na jay. Para kanyam da jay, hanga para kanya da. Kano daduma, no hantay nga alwadan. Haan nga para kanya, dahan nga para kiniapuyos, haan nga para kadagiti tattao. No daduma, amin nga araramidin tayo, kayat tayo, agsubli a para kada tayo. That is poison to service ko na nadayjay. Mapoison, ti pa nagserbi tayo. Taado ati kasjay. Nagadua dagiti tattao nga ala, uray leader no daduma. Hamo mari na dayay napudno nga panagserbiti sa bali. Mari nam nga isuda, isugarod nga adda dayay si pagsasao nga siyak, kukwak, bagik. Idi panawang ko ti kwak iso nga naggrow day nga simbaan, ngemato ti tayting da agrarama. No asset na kani apuyos nga tumultulong, well and good, na may mayat latang agpakumbaba ka. Ngam no si kanti nagserbi, no si kanti sinerbiamon di bagbagimon, ay kadadahailan awanen. Iso da ito'y, kasla dagiti agkabsat, ala may kayat dan ti maipangato, kayat dan ti madaydayaw, kayat dan ti maitantanok. Iso nga kababae, maamoy no umaawisan dak nga umay makipangpangan idtaayan nyo, maariyagak no daduma. Mabainak. Nga paya, inton sumungadak, datan ni Apo Padi, agpaigid kayo, oy, hangkay nga umasi-asidag, para kini Apo Padi laday ta. Nagraraman mo ni Apo Padi ka, oy, kaya namat si kala naka-electric pan, aglingling ut da amin, agramang kilikilida, si ka naka-electric pan kala. Sunod na dumadyak kaya ti umay, apaya, wrong. Mayamat, siyempre mayatakan niya may komportable. Dadya tumadagitay na kayo no por may mestra, nagapo ti munisipyo, nagapo di co-op, nagadi malakas ang sangong kat. Mayatmat, ngam no daduma,
no, dayjay enjoyam dayjayan nga maisakripisyo mo ti benepisyo dagiti ado. I-check mo aji bagim no sino ka. I-check tayo aji bagi tayo no anya ti purpose tayo nga agserbi. Ala nasaya at mo no duma appresyarin mi mat aji panangsa nga iliyo ngam no day to the point nga isakripisyo yo mat agraman ubing nga hangkay nga umasi asidagnay dadtoy ni apo paday. Feeling mo mga padi kundi tangad kami. Nadya malang, no daduma hantay madmadlaw. Ngam no daduma lamlamutan na tayo daya nga sistema. Oray sino? Kitaan nyo, oray dagiti kakabsat tayo nga politician. Oray kapitan. Agraman tanod mo no daduma, feeling mo dagiti tanod no daduma. Nagmayat pa ilaang mo di bang rugrug yan. No katugtugaw da, wow! Nagpakumbaba, pure di panunot. Ginto nilinamot ti sistema, napukawan. Tuno kung kadida pa kayat apan pumila nga aggaon, nakatugaw da kanon ugro-ore kano dagitay agserbi kada kuada kas lapadi mo nga daytay agraraman. Handan nga mapan makipila ta ug ganas mo tatugaw da jayeng ka. Self-service. Anya ti kunan ni Apo Jesus kada kuada, ti kangrunaan kada kayo amin isu ti agserbi. Di ko makatingar ti bagbaga nga pagkukontesan tayo. Kas ano magkaado ti na serbiam. Nga hamo pang panunutan aja agsubliking ka. Haan ko mga ti pagkukontesan ka, kas ano ka dakkel ti balay mo, kas ano ka logan mo, kas ano ka nga to di bangkom, kas ano ti nagatang mo nga dagdagam, kas ano ka nga to di position mo, uwan ka sa pulan tayo dayta. Ngam ti pagkukontesan tayo ko kas ano ka ado di na serbiam, agraman di pamilyam nga para kanyadahan nga para king ka. Kas ano ti kadalos di jay intention mo nga tulungam ni kabsat mo, tulungam ni pamilyam, tapno umangat ti biag na maidaydayaw ni Apo Diyos haan nga agsubli aparaking ka. Tano dadduma ka di bagbagitay ti serserbian tayo. No dadduma ka mailawan tayo nga agsubli di pan nakaidaydayaw ka kayat tayo ka da tayo. Ni Apo Jesus ka na pulos nga pinanunot dayta. Iso nga ro dito ti kupa ti panagsagaba nga kunana, anya ti kupa ti panagsagaba, ited mo di bagim nga awan ti sopapak na. Ited mo di bagim tapno agbenepisyo da, maitanok da. Ited mo di bagim tapno umangat ti biagdahan nga paraking ka. Kunana nga rod ka, idi nayaban na dagiti adalan na katikang runaan kada kayo kunana, iso ti agserbi. Tauray ti anak ti tao kunanahan nga imay nga paserbian no di ket agserbi. Kano medyo lamutan na tayo, medyo kanan na tayo, i-check tayo aday bagi, i-check tayo aday na no sa dinumat ti ayan tayo. Baka di tayo mapupuutan ka, diyan mo bagbagi tayo ti serserbian, diyan mo bagbagi tayo ti idaydayaw tayo. Awam mo ni Apo Diyosen, awam mo ti dadduman, siyak, di me first mentality ngay. Siyak, bagik, kukwak, poison to service. Paduyak-yak tayo ti pamati tayo. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Hesus Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao iti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos ang nagtao iti Diyos, silaw ang nagtao iti silaw, napaypayso a Diyos ang nagtao iti napaypayso a Diyos, nayanak saan na naparswa. Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapu sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay.
ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag. Isu agtao iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak. Ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Kakabsat agdawat tayo ti Ama tayo na ilangitan, taparaburan na tayo, ket maikari tayo ang makilanglang iti maymaysa, ako pati biag. Kas nabunyagan nga anak ti Ama, kunatay iti maymaysa atimek, apo ipakitam ti kaasim kada kami. Apo ipakitam ti kaasim kada kami. Ikararagan tayo ti simbaan, tapno babaen ken kuana, maaramid kuma ti pagayatan ti Ama. Agbalin kuma akatanukan dagiti agserserbi ti kaasi, ket maawat da kuma ti gunguna nga itden ti Ama kadagiti napakumbaba. Kumararag tayo iti Apo. Apo ipakitam ti kaasim kada kami. Ikararagan tayo ti lubong, tapno mapno kuma ti kinamanangaasi ti Apo, ket maited ti kinalinteg ken kapya kadagiti amin a pagilian. Kumararag tayo iti Apo. Apo ipakitam ti kaasim kada kami. Ikararagan tayo dagiti agbisin gapu ti kinapanglaw, tapno babaen dagiti panagsagabada, masursuro dati agtalek ti Apo. Masarakan da kuma at ti Apo ti tulong ken kalasagda, babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo. Kumararag tayo iti Apo. Apo ipakitam ti kaasim kada kami. Ikararagan tayo met dagiti panagtalinaed, ken panaganos tayo kadagiti tiyempo ti pannubok. Masursuro tayo kumati agtalinaed ti pamati, ket umasideg tayo ti trono ti grasya ti Diyos, ang mangawat ti kaasi ken parabor na. Kumararag tayo iti Apo. Apo ipakitam ti kaasim kada kami. Ikararagan tayo dagiti minatay tayo, nang runa kadagiti patpateg tayo nga imunan a pimmusay. Tapno may salakan tayo ti apoy ti impyerno, ken makita tayo tinamnama ken lawag tinagungar nga Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo ipakitam ti kaasim kada kami. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo ipakitam ti kaasim kada kami. O Diyos nga amami dawaten mi kan ka, tadenggan dagiti kararag mi, ket patgam dagiti panggep mi. Maikarikam kuma amaawagan nga anak mo, iti panang bigbig mi kan ka nga apo ti biag mi. Patgam dagitoy itinagan ni Kristo nga apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, kaputayat tinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arat ti umay mi itayawat nagapu ti trigo ken nubat
pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, gaputayat pinadamida, na urnos da nakapinpintas da. Tinapay ken arat wenawatem bendisyonam, uwa pumi pagbalinem ida, anasantuan na bagiken daram. Amin nga dahin ka pinarswa, babaen ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngay ka makita, kaputayat pinadamida, na urnos da nakapinpitas da. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Iya po, matin ako maday ito daton ka dagitay imam. Ket may paay pakay daydayawan ken pakay glorian tinagan na ken kastamet ti pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti naragsak anakem idaton mimetlaeng ken kadagiti imparabor mo. Dalusan na kam kadta grasyam, babaen da iti sakripisyo arambakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamet. Itag-ayo dagita pospuso yung. At dadan si tatag-ay ti apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may kari ket rumbeng annong mi ket pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaen ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli kan ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santo, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa, ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawam. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagang ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, Husana iti kangatuan, Husana, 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 Husana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto.
Dawatin mi nga rod ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, darat ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, innakam insalakan, sika aman nungbut, isa nga lubong. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, di ti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaisak na iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin. Ngadat sa dilangit, dayaw kuma, ina
Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon na din to agsarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukanyak ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ngay tinapakumbaba, kinadalos a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya. Cordero di Dios sa mangikan kadagiti basbasulti sa ngalungan mga asika kada kami Cordero di Dios sa mangikat kadagiti basbasulti sa ngalungan mga asika kada kami Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan idem kada kam ti kapya idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, yak may karingo may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbagtun to'y kararwak. Ibas ngayon ti sisa simbahan sang karubaan napili a buket piniya puunan may tukit lugluga di suwa kadagaan nagurusing nagtubo isut pang namnamaan Makipaset ka diyak kitakit ited mo ta imam ted mo tiyempo ken bagim no kasapulan nuawan ka kapsat awan met maaramidan di mi kabaelan sayang bannog ni kalugaran baybayan tayo minintay pagtitinulungan masapul at sibog na
nabak ng aganagan, tadadunto metlaing tintay pagararanudan. Makipaset ka di kitaki, ited mo ta imam, ited mo tiyempong ken bagim no kasapulan, nuawan ka kapsat, awan met maramidan, di mi kabaelan, sayang banog ni kalugaran. Imtinda panagdakel, di da nagigitan, numan pa'y nagakit, manalun na mangiwanwan, adalata sakit, ken ruti pagmulaan, ngay sut mangpet, di malikli ka na pakaupayan. Makipaset ka di kitakit, ited mo ta imam, ited mo tiyempong ken bagim no kasapulan, nuawan ka kapsat, awan met maaramidan, di mi kabaelan, sayang banog ni kalugaran. Agpaliw ka matmataman, taarubayam, nagasat ka amo, atok nakaparaburam, tasagot ti Diyos, ken kagalaplapusanan, luktam tadakula, di ka bukbukudan. Makipaset ka di kitakit, ited mo ta imam, ited mo tiyempong ken bagim no kasapulan, nuawan ka kapsat, awan met maramidan, di mi kabaelan, sayang banog ni kalugaran. Udagyaman katapo, tasikat dadaan, ibigayam ikapsat mo, pamakamkamtudan, talyawem nakakaasi, kay nagkasapulan, tati Diyos sutin na, kay ayu ken pagayatan. Makipaset ka di kitakit, ited mo ta imam, ited mo tiyempong ken bagim no kasapulan, nuawan ka kapsat, awan met maramidan, di mi kabaelan, sayang banog ni kalugaran, sayang banog ni kalugaran. Kumararad tayo. Aramidam kad apo, tatimasansan apan nakiranod mi iti sagrada ayo Eucharistia, agbanag apagimbagan mi, ket isuro nati umiso apan nangaramat mi kadagiti banbanag ana indagaan, ket ipaypayso mi nga ipateg dagiti na ilangitan, gapo ken apo meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ton Domingo apo, kadagiti lideres tayo, kalpasan ti misa ditoy, maramid to tay binulan a meeting tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg pamindisyon.
Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi-aasi kada kayo, ti pamindisyon na, ken ti sirib, apaka isalakanan nyo. Amen. Adalan na kayo kumaidi agresat kadag iti panursuro ti pammati, kat pagtalin edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kayo amapan ken kwa na metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo, ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Agyaman tayo ti Diyos. Nalpasen ti nasanton ay misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tay kinagagsaktay ni amin na parauna. Yan nakitintena, darakin namin na sapay kumataintay amin at kay sa tisidong na.